Belai kewa nama singsa, oba hakino tangnai horo. Belai kewa nama singsa ke falnok sikon mikon di tongnai takuk Daniel ni. Bini dukan no kotor kheti sana hanoi shramoi tongmani tei dalaya konroi niawo complete khayai tini hingkai bini dukan no parinan bagai bakhago thangai tongmani oba hakino samung sitra tangnai rok horo phayai bini dukan kanano chuak akon nungoi bini dukano sabai kalangbai kya norok naina di sini koktomawo Tamungan nin dukan ke sagat Kini hor thangnayo samung sidra tangnai rok ani dukan no sabai kalangka mia dukan tangmani ngangkai ang sikon mikon ব্যবসা khlai nok nukhung no salokna hne dukan no tangmani bahut kosto khlai ango rang no kicha khai jomogoi tini dukan no tangmani mia horo thangnayo samung sidra tangnai rok ani dukan no phai sabai kalangka ngai amon bagai ango je sabai nai rok no bokni nok nukhungo tebo hamari phaitong mudike dukan sabai no tini ani khabai ma haikai no bong nukhungo bo tebo hamari phaitong hnai ang kha bong no hambairibo hambairi janogo nang agen simna dukan ni uitong mane dukan ga kai ang agen simno ri uitongo ga kai o jaga ba haino basa haikai tong tangi tong mani thangnayo bo suki rok sok jaka gai kwaisana mane manei rok bebak no 3 bar hamla khaijak o jaga ani o dukan no gai angle sung khejamara senior distance chalai tongo purai 4 kilometer hai distance chalai tong geo jaga ang somosto mani manthogri tonei tonu borok no maya manthog nei sung oro ব্যবসা bani chigon mikon khaipano sung borok no help khai tong ব্যবসা ni dei phano sung amte khai tong jaga sung bok no manthogri bo toni kha phalei sawai sung nukhung sung banji tong kha amte hene sung oro ব্যবসা khai tong mani ge o jaga o bokni anole tamne joli mungtong tam nasle mungtong awni bagai ango nano nasle nai ano joli nai rongno bokno sungna musungo tini median bisingti pano tange hinde ang tamusa ekhaima tongin jara kano muti khai nang baki ke bo mane dukan bangkiri angai na kono kok bangla jara kono oba hai rok katong আজ পর্যন্ত তো আং কেব no hinman krai keb no sama krai borok bai ang elgar basri kaham no soli tong আজ পর্যন্ত তো আং কেব no hamya sama krai dogan bai bang ke no জবরদস্তি ke sanma krai boba hai kai obos sabai kena tam bagai nang bai obo khai sabai kena nang boba hai wan suni bakaw ani wan sukma hangai angoro mone ke dogan ব্যবসা খাইছাই tomani nukuino borok ano joli kana hane ang kha khayo karon ang ব্যবসা borok ani sakiri gre pagiri gre na rabat gre na kichu gre ang kosto khai choli tongjau ango dogan ben choli tongjau anole tamni nos loi tang manai ang to scam ni thani ang kebno dus khaya na blo dogan krima to ব্যবসা ani busa buti na ang tang phaisa rare bang ব্যবসা khaisa mani ba nangano mudi khai gang kai ang to nukhung cholna nangnai bla sungjaro tongi thangmani sung ekta to line khai sai thana nangnai bla na sakiri tongo na sini thani rang puisa tong sung obai sung choli tong mani sin nok nukhungo nang busak jara rok dukan sabai jakana ni kha khai bo time rok horo horo dorna ang borgathal limia pirok puro sara 8 ta bai tongo apuro to dukan ang nailang kha kaham no inke dorna emni 11 ta 12 ta degi rogon sabai jakana hane ang kha khlai o jagar to hai no paga chuak khori rok bera ja boba ob chuak ne rok sabai kena boba hai nang ani kha khlai ma ka o je chuak nang nai borong no sabai hone ang kha khlai ta nang ke bo police rok no mane information na khaya kono khaya ko police rong no khai takse dorta information khaya ko ang khaina hane wan sugi tong ob thai ke bo ka khai nga garing para ani mung gai Daniel o jaga o je nugui tongnai je lukurok bokno ang koimungsano je sabai nai rongno norok next time mo haita khaidi nongni bagi kahamung nai norok bo ang haike khlai joi
mo hai cái dugan tangai besa khainan bagai nong bekhabo wansuk mungna hadi tongo je somani o koite dogan tong en ta oro somnio sini somnio pasta dugan tong mangso dugan tongo duita erpore animo tongo tong dugan tongo tangsu jote abototo sing khungni tong pasta bostalo